Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum bansa Aceh nyang na di ateueh rhueng donya. Alhamdulillah, deungon izin Allah, uroe nyoe lôn ka trok lôn jak saweue keulayi Museum Bronbeek nyang na di kota Arnhem, Belanda. Museum nyoe adalah saboh bukti sejarah keu geutanyoe mandum bahwasannya geutanyoe adalah saboh bansa nyang na di ateueh rhueng donya. Mudah-mudahan mandum bukti nyang na dalam museum nyoe akan jeuet saboh bukti sejarah bahwasan jih geutanyoe bansa Aceh adalah saboh bansa nyang pernah merdeka di ateueh rhueng donya. Dan dalam sejarah meutuléh deungon jelas adalah geutanyoe adalah saboh bansa nyang pernah meudaulat di ateueh rhueng donya. Dan ateueh nan sejarah, geutanyoe adalah hana meuhubungan sapeue ngon kolonialis Indonesia. Dan ateueh nan neugara sambungan, geutanyoe beurhak meurdehka daripada kolonialis Indonesia. Saleuem lôn keu mandum bansa Aceh bahwa uroe nyoe lôn troh teuka keunoe untuk peukuat keumbali keu ureuëng droeneuh mandum bahwa geutanyoe Aceh adalah saboh bansa. Saleuem peujuangan, saleuem meurdehka keu ureuëng mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.